Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума пуҫланӑранпа кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 80 ҫул ҫитет. Окопсем чавма кунсерен вӑтамран 100 000 ҫын тухнӑ. 380 ҫухрӑм тӑршшӗ хӳтӗлев чиккине 3 уйӑхра вӗҫленӗ. Тылра ӗҫленӗ паттӑрсем паян йышлах та юлман. Вӗсенчен пӗри Етӗрне хулинче пурӑнакан Мария Семенова. Вӑл вӑрҫӑ ҫулӗсенче Хусан хӳтӗлев чиккине ҫӗкленӗ. Мария Семенова Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Малти Пукаш ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл 17 ҫулта чухне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ялта ярмарка пыратчӗ. Халӑх питӗ нумайччӗ. Яла юланутсемпе ҫынсем килчӗҫ. Вӗсем вӑрҫӑ пуҫланнине пӗлтерчӗҫ. Пӗве кӗнӗ арҫынсен фронта кайма пуҫтарӑнмаллине каларӗҫ. Аса илет Мария Ильинична. Эпир ҫул ҫитмен ҫамрӑксем малтанах мӗн пулнине ӑнланса та юлаймарӑмӑр. Кайран тӑна кӗтӗмӗр, тет кинемей. Кашни ялтан пӗрер ҫын пухса почтӑра связиста вӗрентнӗ. Вӗренсе пӗтермесӗрех Мария Семеновӑна Шупашкар Сӗмӗл тӑрӑхне хӳтӗлев чикки чавма янӑ. Шупашкар Ӗсмӗл ялӗнче пурӑннӑ ӗнтӗ. Ҫав ялта пӗр хӗрарӑм патӗнче пурӑннӑ. Вӗсен пӗр хӗрӗ пурччӗ, хӗрӗ тоже окоп чавма ҫӳретчӗ. Хӑйсен колхозӗн участкине, пин колхозӑн участки пулнӑ. Ҫавӑнта пурӑнаттӑмӑрччӗ, урайӗнче ҫывӑраттӑмӑр, улӑм сараппӑр та. Пуҫ айне те улӑм хунӑ, мӗнле май килнӗ апат ҫинӗ ҫимен, йӑванса кайса часрах ҫывӑрнӑ. Окоп чавнӑ ҫӗртен вӑхӑтлӑх киле килме питӗ йывӑрччӗ. Кунӗпе пӗр татӑк ҫӑкӑр кӑна ҫинӗскерсен вӑйӗ те пулман ӗнтӗ. Шӑннипе киле хӑвӑртрах ҫитме чупаттӑмӑрччӗ, сӑмахне малалла тӑсать хисеплӗ ватӑ. Окоп чавнӑ чухне чирленисем пит-куҫа, ал-урана тӑм илтерни час-часах пулнӑ. Ун чухне вара 8 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ больницӑна ӑсатнӑ. Тӑм илнинчен сыхланас тесе ирхине пите юрпа ҫӑваттӑмӑрччӗ. Урара ҫӑпата пулнӑ. Хваттер хуҫи ҫӑпатасене пӳрте илсе кӗме сӗнместчӗ. Типӗтсен шартлама сивӗре вӗсем хуҫӑлаҫҫӗ тетчӗ. Ҫӑпатан ҫӳхе тӗпне кӑна типӗтеттӗмӗрччӗ. Ирхине вӗсене ҫӑпата ӑшне сарса окоп чавма каяттӑмӑрччӗ, тет тыл ӗҫченӗ. Питӗ сивӗччӗ ҫанталӑк. Алсем шӑнса каяҫҫӗ, алшишсем патак пек пулса кайнӑ, тытайми те пулатчӗҫ. Муклашкасене ӗнтӗ йӑвантара-йӑвантара хураппӑр носилкӑсем ҫине. Кам носилка йӑтать, кам лопатӑпа, кам ломпа, кам пуртӑпа, кам мӗнле май килет ҫавӑн пек ӗҫленӗ. Эпир шӑтӑк тунӑ. Шӑтӑкран кӑларса ҫӗрне купаласа бугор тунӑ. Аялта шӑтӑк пулнӑ, ҫавӑнта шӑтӑк ҫырма пек. Сыхлӑх чиккине чавса пӗтерсен колхозра ӗҫленӗ. Сӗве, Чӗмпӗр чукун ҫул тунӑ. Атӑл леш енче Йӑлӑмра вӑрман каснӑ, торф кӑларнӑ. Паян Мария Ильинична пурнӑҫпа савӑнса пурӑнать. Скандинави уттине кӑмӑллать. Окоп чавнӑ чухне паттӑрла ӗҫ тӑватпӑр тесе шутлама та вӑхӑт пулман. Тӑван ҫӗршыва тӑшманран хӑтарасси тӗп вырӑнтаччӗ, тет тыл ӗҫченӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.